On est arrivé à Sainte-Augustine. Puis là, on marche vite parce que P.O. il va aller au magasin de bateau avant que ça ferme à 5h. Puis là, il est 3h30. Puis le magasin de bateau est à 1h. Puis elle là, ben les boutiques, puis le soleil, puis la ville, on a déjà vu tant les faire! Je peux rien checker. Il faut juste marcher vite puis marcher vite. Bon, finalement, j'ai laissé P.O. aller au magasin de bateau tout seul parce que je capote trop. Tout est comme magnifique. Checkez ça. Ça, c'est le Flagler College. Voilà le magasin. On est arrivé. C'est la caverne d'Ali Baba ici. Il y a de tout. Bon, fait que le monsieur s'appelait John, puis il était vraiment fin. Puis on a acheté plein de petits trucs, dont fait qu'on a acheté une rame. On a dinghy. On a dinghy. Oups, il y avait de l'eau dedans. La vieille fait que une rame, un coulisseau pour la grand voile, une horloge vintage en brass, 2 lumières de feu de navigation, puis that's it. Ça a coûté 10$. Parce qu'on y a amené la bouée jaune. Parce qu'on a amené la petite bouée jaune qu'on avait trouvée en Nouvelle-Écosse qui était finalement vraiment pas utile sur le bateau. Fait que c'est malade! Tada! Fait que là, on va se promener en ville avec notre âme. Yes! Ah ouais, au bord! Après, tout est devenu un peu flou. C'est Noël! On a rencontré plein de Québécois qui sont vite devenus des amis avec qui on voyagera longtemps. Qu'est-ce qui se passe? Bonne Noël, bonne Noël! Hey, c'est ça! Théo, il est pompette, on va se le dire, là. Il est pas pompette. Là, t'allais dire la main, mais non! Même les kids sont pompettes! Eh, mais non! Qu'est-ce qui se passe ici? On est sur la brosse un petit peu. C'est ça que j'ai dit. J'ai ma rame! Oh, attention, jeune! Mais là, je l'ai appris quelque chose. Ok, attends. On manque une. On est à Sainte-Augustine. Sainte-Augustine a été un de nos coups de cœur aux États-Unis. Une magnifique ville avec une histoire riche puis une architecture incroyable. On y a flâné le plus qu'on a pu. On y a vu nos premiers orangers, puis on s'est indéniablement mis dans l'ambiance des fêtes avec notre première parade de Noël sur l'eau. Il fallait quand même continuer d'avancer, alors on a quitté au matin du 10 décembre. On aurait 3 nuits à faire dans des ancrages différents et ensuite on se retrouverait tous à Vero Beach, aussi surnommé Velcro Beach. This year, no sign of snow around, and yet I go around hearing jingle bells ringing in my ear. Your promise must be the reason. Un autre matin à partir au lever du jour. The happy season is here. So I'm doing my Christmas dreaming a little early.
soleil est sorti, enfin! Puis il fait genre 22 degrés, c'est pas si pire pantoute. Puis là, on s'en va à une réunion de tous les marins qui sont ici pour parler d'une fenêtre météo pour partir aux Bahamas. Et là, maintenant, elle essaie de me faire croire qu'elle était prête avant moi. Impossible, c'est jamais arrivé. Ça arrivera jamais. Elle changera jamais, la vieille. Kimi, ça c'est notre Maureen! On est deux dessus! Il y en a plusieurs qui vont se voir. Well, pick me up with golden hand. Oh, let's sail. Oh, let's tell you to run. Oh boy, nobody say, nobody on. Well, Ah ben! Il y a du dinghy là! Tu sais qu'on va se mettre. Tu sais qu'on va se mettre. My God! C'est fou! Il y a du monde à la mer. C'est voyons donc! La séparation des dinghies! Ça vient. Séparation des eaux. Moïse, on m'appelle Moïse. On a trouvé une petite place pour notre dinghy. On est allé à la Réunion, puis on est allé explorer les environs. oh, let's sail. Oh, let's tell you to run. Nobody say, nobody on. Well, pick me up with golden hair. Let's sail. Oh, let's tell you to run. Nobody say, nobody on. Well, I would like to hold my little hand. Happy bell, happy bell, cowbell. I would like to hold my little hand. Happy bell, happy bell, cowbell. Send me in my way, send me in my way. Au petit matin pour flyer de Vero Beach. On aura rien collé 3 jours finalement, nous autres. 3 nuits. Ah, super! Il y a du monde qui vont même pas dans le sud quand ils arrêtent ça. C'est beau! Il annonce 24 aujourd'hui. Gros soleil. Bye, Vero Beach! Les deux amoureux. On a réussi à quitter Vero Beach le matin du 16 décembre. Comme la veille autour d'une petite bière, on s'était tous dit qu'on partait ensemble. On a pris bien soin le matin de réveiller nos amis de Casse-Tirelire et de Chaman. Ça a l'air fermé, raide, ça. Pour moi, ils ont décidé de rester à Velcro Beach. Ça a décidé de pas se lever un matin mais de rester à Velcro Beach, là. Oh, pelin! Bon matin! Ah, great! We don't know yet. Hope Sound, maybe? Hey, les Casse-Tirelire! Casse-Tirelire! C'est l'heure! On se lève, là! On part! Et qu'on est mal commode. Non, ça se lève pas, ce monde-là, là. Ah, il est beau, hein? Je l'avais pas vu comme tant que ça au jour. Comment il est sorti pour nous dire salut, check, François? Bon! Envoyez! Suivez-nous!
battre les autres, eux autres. Il avait l'air fucké fort. Ah, c'est vrai qu'on est rentrés les premiers hier, hein? Ils ont peut-être. veillé, Alexis, Amélie, on se lève! Il est l'heure de partir, là! Pas ça qu'ils attendent. Ben, la hatch en avant est ouverte. Ding, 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 ding! Ding dong! On se lève, on part, là! Oh, une mauvaise réputation. Bon matin! Dans le prochain épisode, on fait un petit arrêt d'une nuit dans le très beau spot de Beck Lake et on rejoint nos amis à West Palm Beach où on connaît du beau temps et du mauvais, mais surtout du beau. N'oubliez pas de vous abonner à notre chaîne YouTube et si vous avez envie de nous encourager financièrement, rendez-vous sur patreon.com.